Бүгүн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр иккис күнүн нэһилиэк баһылыктара гран ыларга бырайыактарын көмүскээн саҕалаатылар. 2014 сылга биллэриллибит куонкуруска сүүсчэ нэһилиэк баҕатын биллэрэн, үчүгэй көрдөрүүлээх нэһилиэктэри ыҥыран, бырайыактарын иһиттилэр. 3 мөлүйүөн суумалаах граны ылар иһин бүгүн 20 нэһилиэк баһылыга илиитигэр нэһилиэгин тыатын хаһаайыстыбатын сайыннарар соруктаах бырайыагын туппутунан кэллэ. Баһылыктар бэлиэтииллэринэн төһө да 3 мөлүйүөн солкуобай кыра буоллар, сөпкө наардаатахха улахан көмө дэһэллэр. Ол сайылыкка диэн 2 миллиону көрдүбүт. Онтон суолун уонна таастаан кыратыттан үчүгэй ардаххын алдьаммат гына оҥоро сатыахпыт. Граны тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ аныыр, онон ирдэбили эмиэ мантан туруораллар. Холобура, 3 мөлүйүөн иһигэр сайылыкка хотон тутуута, суол оҥоруу, уот тардыы, күрүө-хаһаа уонна да атын хайысхаларга туһаныахха сөп. Мелиоративнай үлэлэри ыытарга проекттары оҥорууга диэн көрөбүт. Оннуттан кормопроизводствоҕа сыһыаннаах бөдөҥ улахан техниканы, холобур, силосный комбайн курдугу ылыныыга оннук хайысханан үлэни ыытар хаһаайыстыбаларга нэһилиэктэр бу граннарын биэриэхтэрэ диэн биһиттэн көрөн олоробут. Барыта республика үрдүнэн 107 нэһилиэк киирсибититтэн сыымайданан Хүрбэ нэһилиэги таллылар. Балар үгүстэрэ сүөһү төбөтүн элбэтэн, оҕуруот аһын олордууну хаҥатан хабыстылар. Ол аҕыйах 205 тыһыынчаны хаҥа хаҕалыыр эдэр дьоҥҥо сылгы иитиитинэн дьарыктаныан баҕалаах дьоҥҥо биэрдим. Ну, холобура, кинилэр коптильня сыахтарын диэхтэрин баҕараллар. Бэйэлэрин продукцияларын ыланнар, бэйэлэрэ онно үрдүгэр переработкалаан оҥостуохтарын баҕараллар. Быйылгы граҥҥа ортотунан 105 сүөһүлээх, табалаах нэһилиэктэрэ хабан кытыннардылар. Онтон бары билэрбит курдук республика үрдүнэн табаннан дьарыктанар нэһилиэктэр ахсааннара аҕыйах, онон Эбээн Бытантай улууһун соҕотох нэһилиэгэ киирдэ. Онтон көмө ылбыттар сүөһү, сылгы, таба ахсаанын элбэтэргэ, үүнүүнү оҥорон таһаарыыны хаҥатарга үлэлэһиэхтэрэ. Алексей Семенов, Иван Семенов, Сергей Васильев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.